Kaşığı ise bundan da 3-4 çorba kaşığı kadar pekmezi atıyoruz. Yani 1'e 3 şeklinde bunu köpürünceye kadar kaynatıyoruz. 1 dakika falan bekledikten sonra böyle köpük köpük oluyor. Çok uzun böyle kaynatmıyoruz. Böyle köpük köpük olduktan sonra bir kaba alabiliriz ya da burada bekletebiliriz. Bunu kaşık kaşık yiyoruz. Yani günde 3 öğün 4 öğün. Bunu bu boğazdaki tahrişleri de ve öksürükleri, balgamları hepsine çok faydası oluyor. Kuru öksürüklerde ve balgamlı öksürüklerde her ikisine de iyi geliyor. Boğazdaki tahrişleri de buradaki pekmez ve tereyağı yumuşattığından dolayı artık sebeplerini bilemeyeceğim.